Shalom hubanta haganupan. Na ihormati hanami, pimpinan Sinode GKPS pakon keluarga. Na ihormati hanami, panitia, haganupan panitia, Bapa Bupati Simalungun pakon haganupan panitia, Pendeta Resort pakon pengurus Resort GKPS Tiga Runggu, sonai homa pakon haganupan majelis jemaat, pakon haganupan jemaat GKPS Tiga Runggu, na domma marnaloja na laho paturihon acara penabalan hanami, 18 halak pandita na manjalo tohonan hapanditaon bani panorang sadari on. Na ihormati hanami homa Inang Ketua Majelis Pendeta, sonai homa Inang Ketua Majelis Sinode, pakon haganupan bapa pakon inang pandita na roh bani panorang on, pakon haganupan bapa pakon inang preses homa. Na ihormati hanami homa haganupan tamu undangan, janah na hinaholongan ni uhur nami, orang tua nami. Tarima kasih bani nasiam, tarima kasih bani haganupan halojaon nasiam, ibagas na mendukung, menyemangati hanami 18 halak pandita, mulai humbani hanami mamungkah perjuangan nami das hubani panorang sadari on, aha na gabe keinginanta, aha na gabe sura-suranta, boi ipasaut Tuhan Naibata. Tarpuji ma Tuhan bani haganupan ai. Sonai homa na hinaholongan ni uhurhu, haganupan hasomanku, na bani panorang on hita domma manjalo tohonan hapanditaon. Tarpuji ma Tuhan, na totap manogu-nogu, janah mampargogoi hita haganupan, ibagas na laho manlewati semua proses, das hubani panorang on, ondos ma banta tohonan ai. Hita haganupan, na parlobei sahali tarima kasih hubani haganupan nasiam, panitia, haganupan orang tua nami, na domma marnaloja nasiam, ibagas na laho mangadongkon acara on, sonai homa hubani panitia, domma ijalo hanami bingkisan hubani nasiam, tarima kasih ma hubani nasiam, tongon ma ai lambin padoraskon semangat nami, ibagas na laho mangidangi Tuhan secara khusus i tongah-tongah ni kuria GKPS. Sonai homa tarima kasih nami. Tongon bani panorang on ada sadokah ilewati hanami pembinaan, paima ijalo hanami bani panorang sadari on tohonan hapanditaon, tarima kasih hatahon hanami hubani Komandan Rindam 1 Bukit Barisan, Bapa Kolonel Infanteri Waston Purba, pakon haganupan jajaranni, sesuatu pengalaman yang sangat berharga yang boleh kami rasakan, bahkan hanami haganupan 10 halak pandita na domma manjalo tohonan bani panorang sadari on, tontu hanami mangkatahon bahwa ini adalah pengalaman yang pertama bagi kami. Tarima kasih hubani Bapa Komandan pakon haganupan jajaranni untuk sesuatu yang berharga yang boleh kami terima dalam kehidupan kami. Bapa Inang hita haganupan, izinkan saya untuk manisei hasomanku marhitehon ni bagian dari yel-yel yang pernah kami lewati selama 10 hari di tempat yang begitu berharga. Yakin do hanami pasti idingat hasomanku aha na gabe pengalaman nami sadokah ijai. Selamat siang. Siapa kita? Siapa kita? Pendeta, pendeta. Jadi hubanta haganupan, marhitehon ni ai, ketika kami mengatakan bahwa siapa kita? Pendeta, pendeta. Itu berarti dengan semangat yang luar biasa, kita akan terus melayani Tuhan. Mulai hari ini sampai dengan ke depannya. Oh, yel, yel. Ya, halani on pangindoan ni Bapak Bupatita, jongjong ma hita, janah ipangindo hanami menghadap jemaat, menghadap kuria. Dan ipangindo hanami hubani koordinator yel-yel kami adalah Bang Dharma Damanik, ase mamboan hanami dengan yel-yel yang pernah kami nyanyikan selama 10 hari. Sonai ma Bapa Inang pengalaman na boi dapotkon hanami marhiteihon ni pengalaman yang baru yang sangat luar biasa yang boleh kami alami selama di Rindam 1 Bukit Barisan. Halani ai terima kasih hubani Bapa Kolonel Infanteri Waston Purba pakon haganupan jajaranni untuk pengalaman yang baru yang boleh kami. Siap, siap, siap. Luar biasa. Eh, jangan. Eh, nggak usah ikut. Eh, jangan, Nang, jangan. Selamat siang. Siang, siang, siang. Luar biasa. Kalah semangat. Siang ketiga. Merdeka, merdeka. Adakah Garuda di dadamu? Ada, ada. Adakah merah putih di dadamu? Ada, ada. Mana dia? Ini dia, ini dia, ini dia. Maju, jalan. Semangat NKRI! NKRI! Semangat NKRI! NKRI! Sonai ma Bapa Inang pengalaman na boi dapotkon hanami marhitehon ni pengalaman yang baru yang sangat luar biasa yang boleh kami alami selama di Rindam 1 Bukit Barisan. Halani ai terima kasih hubani Bapak Kolonel Infanteri Rustom Purba, pakon haganupan jajaranni untuk pengalaman yang baru yang boleh kami rasakan. Nah, terakhir, mungkin tidak panjang-panjang kata yang ingin kami sampaikan, halani nongkan do ma hita, bahasa hita memang siap jam tengah 2. Oke. Bahkan ini sudah lewat 1 menit. Halani ai, na sihol hupadas bani panorang on, secara khusus bani haganupan hasomanku, 10 halak bingkar pandita, na domma manjalo tohonan hapanditaon bani panorang sadari on. Semangat untuk tetap melayani, janah totap toruh maruhur, dan apa yang telah kita tuliskan dan yang telah diberikan oleh Inang Ketua Majelis Pendeta tadi, silahkan itu yang menjadi pedoman kita. Yang saya ingat adalah yang saya tuliskan. Haganupan na huhorjahon, haganupan na gabe pelayananku bani Tuhan, haganup na porlu bani Tuhan in do. Marhitehon ni ai, ai ma na gabe semangat hubanta, ibagas na laho mangidani Tuhan di tengah-tengah pergumulan, di tengah-tengah tantangan zaman bani panorang on. Akhir kata, hubani haganupan orang tua nami, na hinaholongan ni uhur nami, kami tetap memohon doa dan pengajaran, ase sonai homa pakon haganupan kuria, tomohon nasiam hanami, ase tongon boi igoluhkon hanami, janah idalankon hanami tohonan hapanditaon na domma ondos bani panorang sadari on. Salam ma hubanta haganupan. Salom. Horas ma hubanta haganupan. Na hinahormat pimpinan sinode, ijon do Bapak Ephorus pakon Sekjen. Na ihormati hanami Bapak Bupati pakon Inang. Na ihormati hanami haganup Bapa Pendeta pakon Inang Pendeta. Na ihormati hanami panitia na mangkobaskon horjanta sadari on, baik panitia umum pakon panitia pelaksana. Na ihormati hanami Bapa Inang, warga jemaat Tigarunggu, pakon haganup tene warga jemaat GKPS Sijape Marianan. Na ihormati hanami khusus hubani Bapa Pendeta pakon Inang Pendeta na baru itahbiskon. Martarima kasih ma hita bani Tuhan, bani siang ni ari on, Halani bere do banta panorang na jenges, suasana yang bergembira, pakon hasehaton, boi ihobaskon hita horja on. Lang pala ganjang ahu marsahap, halani domma bahat nangkin na marsahap. Na pertama, tontu hubani nasiam, pendeta na baru itahbiskon, selamat ma bani nasiam marhorja di ladang Tuhan. Ahu mewakili undangan marsahap i lobei on, tontu mewakili warga GKPS ma on. Harapan nami bani nasiam, buei tumang. Buei tumang harapan nami bani nasiam. Na parlobei nasiam pendeta na baru itahbiskon, pendeta muda, tontu harus mempunyai semangat dalam pelayanan. Domma ipatuduh nasiam nangkin ai semangat nasiam i lobei-lobei nami, tontu sonai ma tong arapkonon uhur nami haganup GKPS bani semangat nasiam melayani hanami warga GKPS on. Na paduahon, nasiam sonari sebagai sicontohon nami, sebagai kiblat nami na margareja on. Anggo disiplin do nasiam, tontu hanami pe warga jemaat GKPS pasti disiplin. Anggo rajin do nasiam, tontu hanami pe rajin. Anggo bermedsos nasiam, itorihkon nami do ai. Tontu ai ma sihiduphon nami. Anggo status medsos nasiam hurang jenges, hanami pe ihutkon hanami ma ai hurang jenges. Selaku pendeta muda nasiam mambaen medsos pabajan-bajankon pendeta senior, sonai ma ihutkon hanami. Ibaen hanami ma holi status nami ibani grup kuria GKPS ai sonai. On ma harapan nami. Jadi kepemimpinan sampai sonari, teori kepemimpinan adalah yang paling baik contoh tauladan. Jadi baen nasiam ma contoh tauladan na jenges, ase boi idihutkon hanami warga GKPS on jenges. Ai ma harapan na paling penting bennami. Porsaya do hanami, boi do horjahon nasiam ai, halani ididah hanami nangkin ai semangat nasiam, janah perjalanan nasiam mulai seleksi untuk menjadi pendeta, menjadi vikar, pakon piga-piga ari hita na lewat irindam rup. Yakin do hanami, Bapa Pendeta pakon Inang Pendeta na baru, mampu do nasiam haganupan. Tepuk tangan lobei hita hubani Inang Pendeta pakon Bapa Pendeta on. Na paduahon, ucapan selamat tontu hubani keluarga besar, orang tua ni Inang Pendeta pakon Bapa Pendeta na baru on, familini, abang-abangni, adek-adekni, pakon singkutani. Selamat bani nasiam haganupan. Domma ididah hita sidea itahbiskon jadi pendeta. Puji hita ma Tuhan. Puji nasiam ma Tuhan i huta nasiam. Puji nasiam ma Tuhan i rumah nasiam. Puji nasiam ma Tuhan bani pakorjaan nasiam. Tonggohon hita tong sidea ase boi marhorja songon na iarapkon ni uhurta. Jadi saya kira sonai ma hata humbangku, halani domma nangkin ganup podah-podah hubani nasiam, termasuk pendeta mangelilingi nangkin ai, mengangkat tangan semuanya. Tontu ai ma harapan nami haganupan. Na terakhir, umpasa hubaen sada, juma ni Tigarunggu tubuhan lata-lata. Rajin ma hita on haganup marminggu, ase tongtong ihasomani Tuhanta. Horas ma banta haganupan. Ia humbani gogoh nami, ulang nami hiranan, kuriamu bai holong nami. Marsangap Ham Tuhan bai goluh nami. Ajari hanami marpangabat Tuhan, ase boi gabe sitiruon. Patogu Ham uhur nami Tuhan, ase totap ibagas hasintongan. Marsangap Ham Tuhan bai goluh nami. Puhoi Ham uhur nami Tuhan, ase totap bani ringgas ni uhur. Sorakkon Ham Tonduy Napansing Tuhan, ase tonsah pangidangion nami. Ulang sompat hiranan, kuriamu bai goluh nami. Ulang nami hiranan, kuriamu bai holong nami. Marsangap Ham Tuhan bai goluh nami. Ajari hanami marpangabat Tuhan, ase boi gabe sitiruon. Patogu Ham uhur nami Tuhan, ase totap ibagas hasintongan. Marsangap Ham Tuhan, marmulia goran-Mu. Marsangap Ham Tuhan, tarbarita goran-Mu. Amin. Terima kasih telah menonton video-video di channel YouTube Berita Simalungun. Semoga video-video yang kami sajikan bermanfaat bagi Anda dan channel Berita Simalungun bertautan dengan portal beritasimalungun.com. Semoga bermanfaat. Horas, jangan lupa subscribe, sukai, like, dan bagikan ke media sosial Anda agar video ini